to pini nilitung nijang karbi rong saramai pen pini sai ke dai pon bangel la hello pini nilitung dongka mukang sarkulu phislong ero phan pandong si nilitung memorandum e pak pajir labang so memorandum long nilitung ka isu dunalam ke lapu hello nilitung karbi rong sartum kadiman labang so kadiman bangke nomor isi bangke non purthimia ke mang pula ake joy pen council pen potaron bomalong non tribal tumpan ipakta pota people longli lapen ke bifom ka phila bahut arong tin tribal arong sar atuma long pen enusi ave pulote bifom philap longle lapen dak circle office long ero tum sk tumanta jeng longli labangke karbi rong sar mai mate tribal tumar rong sar tum enusi ave pulote pota lomang epai longli labangso bangke kedam tang da nilitum si amake hai Dr. Tuliram rong hang phanta nilitum apong memorandum pilo bonsita pinyani bang nilitum ke theklong bangke kaprek atok no pen bangke non tribal tumanta bifam kipi awar sai bang pibom pusi nilitum arjulong lapen ke enusi mate karbi rong saramai pen isi enusi ta rirepin sita kaprek pen en pen rong satum tribal tuma rong sartum pen enusi rirepen dalang itu bifam bang pibom pusi arjulong lasila bangke tribal tuma rong sarpen enusi ave pulote la bangke bifoma accept sedani athema akko penta tribal tumate longle phelang hem puke ronga saratum lasi hawara hem pu hapara hem pu longle phelang hem pu gelake ronga saratum pena lasi piniani anta ronga saratum panang chiki nai porlo piniani karbiang long bangkhai longle phelang pipolo ke dam lapke lage akko pen ronga saratum phan government atung mate autonomous council kachari atung ronga sarphan ja kong horang ki pipe porlo jongsi akko pen jongsi karbi rong saramai phan mate tribal rong sartum phan longle phelang pacho thip rong sartum jongsi enusi pidunde pen longle phelang badu banda pi longle pu council pen chupara esonte pinier ni labang so longle phelang ke kapre ka khai long dam jok projia porlo bon sita pinier ni ba dam nang kok pipolo karbi rong saramai tum phan jakong nang ki pipe rong sartum phan aman ki pipe siksidul area puta rong sartum phan jakong nang ki pipe pina posi pinier ni lason karbiang long manang kok kusin nilitung sia make hepan pachini po lasi pini pen bangke konsila long isia long da choparai pon dak nang po ala da pe isi order alupak lang nang po tribal tumarong asar enusia ave pulute longle phelangke echeta circle office ero mondol tumta adak ot longle puba order pinang po kusin nilitung ben chunir pon padi krim lapen ama ko iya size de pon ale labangke jongsi labangso rong asaratum tribal rong sartum enusia veta jongsi bifoma accept bom pota bang isu bom pulte la bangke nilitum tribal rong saran mate karbi rong sara mai penta nilitum la bangke step deng tunang kokpo la sila bangke prabjin pen alang litum isi long choparai pon pen la bangso order bang olai vek nang popus nilitum akia Dr. Tuliram rong sia manchuni ripol padi krim lo pherangke korte itu asipini manglet pen ketu ki thengwa nang kokala halo betung karbi rong sar pun yang longria maya hin pen ini sai ke den kon ke longli pelang putak la portimi ke mang putak sene tum deng kon ro kasi ke hai Dr. Tuliram rong hang TM ka pandak kon ateng portimi ke mang ka sa putak non putak ron dia pan arni nang penapan sigaro kasi penapen chen kon to amri LA konsensi penap di ke bang ke rong khang LA konsensi kasi ron pon to kasi la so ke ron pon along bipram along pinangan aham phang du cho prom ko pelap la sila cho prom ko pelap along ijahak akichok che ke le do kok hai la hai akichok che ke le pot pini haru ka hai pansi pachini konlo ya langpon ingtir chapon pemisi kota ron pon ko kasi la so patak akai CM Dr. Tuliram rong hangta haru settlement officer tuma paneta kaso arfu bangke aja kong bangke pipi minang popusi pini amei pensioning rilo kasi alang li kepangdak along ye tribal tuma panan pusi pulo indigenous pulo da ke dobarim lo kasi neli ki pudaman tuma bangke karbiang lo district lo pharu kre sirke bra hokerat truck
พี่เกี่ยงบางผัวตัวมาพันบางแกลองเลยปตารอนปอนเพดานเยพันตาเลยตัวพิญญาไม่พันตาปังดักปอนเราสิเราเสื้อพระทักอาจจะให้ CM ดรตัวเรียน